Aken somoi no khe raja ni saong khe soito khai khuinamo zaga se khe ba. Tini no itorma. Ake pho chini chini Bru raja snam khuinamo. Is, sorry, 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 sorry. Lalpo. Khe midang. Damma. So hello, good morning guys, welcome back to the channels and tini khe, ake ni chini Bru ni ksung ksung history hana, aboro ni chini Bru ni raja pukhri snam khuinamo zaga wo thanng nai. Hing khe finally ang ro se boro zaga wo, Tripura wo. Khe bo khe it's my new bike and I already wrap my YouTube name also. Hing khe ro wo nching yo 35 km something nai, abo thanng nai taoh ang khe ang presently Tripura tong, Tripura nching yo Mizoram cross ye, Jemong samo thanng na, aro nrao aini channel wo nrao tang khe no subscribe, like, comment, share khe nai ta palo di hing khe. So, let's start my bike. Today is my first time motor vlogging. Lama se hamthai ya ang tong ou, ma sing kho mele. Ni lama se damsara ba. So, now we cross the border point of Mizoram and Tripura. Bo khe kanmung. Tin tongha khe skang jaga na. Thekling jaga. Bo khe Jemong check post. Khe jang thanai chung khe. Is, sorry, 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 sorry. Ana em. Is, dammo. Hey, hming en la hming. Hey. Dam em. Lalpo. Khe midang. Dammo. Jang khe kanhun lama, jang kanhun ching phai jang khe bu. Chini Bru ni raja ling lama tongma kho khe taoh khe ang khe jang thanai. Jang Bairabi lama kho bai thanng ye. Aro wo thanng ye, chini Bru ni raja pukhri snam khuinamo nai nai thanai na. Tini no itorma. Chau nse mem. Chau plate kha kadu. Khe taoh wo sa breakfast khe no phai mai cha bia kho. Ro chau chá nai. Chau chá pai ya chi ha taoh phai na. Chau order khe tong. Thama khe tha. Jang chau order khe tong ni. Nai dol di pai ha ni. Let me have chau now. Bo chá tha na tong. Tale chau chá pai ba thanng phai no. Kimo. Oh. Mata se ban thanai kha na. Jang sukho lama ban no. Dei thani mi. Oh. Khatung sa bot nang, bot nang ya khe thang ya ba jang. Bo khe bazar hana Jemong ni. Yak rak jang khe si chang thamo, jang khe ban thamo na. Kong hi chekhop mai a. So khe finally taoh ang destination chouhphai. Bo khe zaga se, bo chini, ake phone sing yo chini Bru raja snam khuinamo ban ong ha na, maini pukhri. Bo khe entry point, jang ching khe Kolalian phaimo, ang khe jang ching phaimo, jang ching khe Jemong ching hahsoingmo ha, khe jang khe Kolalian lama. Jang pho tre chini Bru ni history tong. Akhe bo khe ban kto, ban stepma boi thanngmai ou, khe ban stepma thanngnai khe yakoung bai khe 1 km tui nangnai hing khna ou. Bo khe map ha na, nai di bo khe map of Lungkut. Bo gate close khe tei bike tei simi ya. Aini bike le ro se khunangma thanng ha. Khe taoh wo bo ban wo ang souhphai ha. Bo se pukhri khe. Bo khe snam tei ong khe bo pukhri khe krungha nching yo khlai pho kroi. Nai di. Lo se ting ru tong. Taoh khe ro katom kanma wo. Are khe abo dei khe tre, ro Mizoram wo chini Bru raja pho gbangma yakpai yakdui yagmo snam khenamo tong ou. Kola le no thanng nai phi di, aro pho murti taoh khenamo nuh ou, kati rao brao, chini Bru raja tuikunangmo kati rao pho no tong ou. Are khe Rengdil wo thanng nai phi di, aro pho chini Bru raja lenglanangma kho tongphi ou. Khe pahai ni description link wo ang rinai, boro nai di, je nai ya khorao. Khe nrao pho phai ye visit khe phai le di khe bo jamong nima ba, hing khe ang sakro ya mo mung khe, nrao pho comment section wo khe salai di. Bo ba mainai broi ni de klan de, bo banma. Nrao pho comment section wo sai di je sinai rao. Khe ang je ang simon mote sa ou, ang pho chrai bai khe. Ang khnamo dei khe skang wo le bo toi mainai sif, sif hing khe phungai sarui saja, bo toi ni colour slái ou, bo bini toi ni rup ma na, toi ni rong, toi ni rup slái ong khna ou, phungai sarui saja bo toi slái ong khna ou na khe. Skang phuh wo le mainai keha aken somoi le khe raja ni saoh ong khe soito khai khuinangmo zaga se hing khe ba. Hing khe bo phungai ni toi rup juda, saja ni juda, sarui ni juda, abo dei khe ong ou hing ye khna ou. Abo dei khe boro toi yo nching yo khe jamaimo rao pho no mainai rangzag ni pho no sina. Abo dei khe mainai bo khu phrehma chokhi rao pho no chokha rao khe boro bano nching yo khe phung sa ou hing ye pho no khna ou. Akhe phuh le khe taoh le akhe pho no ongsi ya na. Mai khe taoh le soiton ni somoi ongsi ya ba. Hing khe nai di ban. Aro de hing kroha dei pho yokhlaimo kroi sa. Lo kting tong. Raing pho raing ya, ma phung ya. A, sakha tong bo toi le. Are khe ron le baihkhouh nang nai ha, hing khe taoh keha toi ban ste ha na. A taoh keha pukhri ste wo thanng nai. Aboro thanngma khe bo lama, bo dei thanng khe ba le emne 1 km tui hakcha nai. Ra panda bo dei thanng ya man se main road dei thanng chung tong ha, aro mi main road dei thanng sinai na khe mphang ktor hing yamo, hing khe bo longthai rao le ang tini phnuhmai yang thanng phano tong ou. Kma hing khe ang bo somoi kaya khe sang chung phimo ni ba panda wo. Abo dei khe panda wo nrao aini video no pai ya han nai tong panda wo khakchang ha khe nrao aini channel wo ktang khe bu subscribe, like, comment khe nai ta palo di. Hing khe nrao nai tong di. Abo taoh keha toi khostema phang thang nai no, te next episode wo khakchang ha joto.